Tatlı tarifleri her ne kadar favorimiz olsa da ana yemek tariflerimizin de çok beğenildiğini ve denendiğini biliyoruz. İşte bugün tek başına ana yemek yerine geçebilecek, şık sunumu ve lezzetiyle gönülleri fethedecek bir nefis sosyete mantısı tarifini paylaşıyoruz. Bu tarifi paylaşma fikri aslında mantı yaptığımız yorucu bir günün ardından çıktı. O kadar uğraşlı bir tarif yerine daha pratik bir şekilde yapılıp enfes bir lezzet yakalayabileceğiniz bir tarif paylaşmaya karar verdik. Zamanın çok kıymetli olduğu günümüz dünyasında hem pratik hem lezzetli yemekler yapmak çok önemli. Bugünün tarifi olan sosyete mantısı da tam da işte öyle bir tarif. Mantının yeri elbette farklıdır ama bu tarifte en az mantı kadar lezzetli ve yapılması çok daha kısa zaman alıyor. Üstelik sunumu da çok şık. Biz önden bir çorbayla yanına başka hiçbir şey yapmaya gerek duymadan akşam yemeği için sıklıkla yapıyor ve keyifle tüketiyoruz. Siz de denerseniz eminim bu mantı tadında tarifin güzelliği konusunda bize katılacaksınız. Tarifin yapım aşamalarına geçmeden önce kanalımıza hala abone olmadıysanız kanala abone olup bildirimleri açarak yeni tarifleri kaçırmadan izleyebilirsiniz. İşe her zamanki gibi ön hazırlıklarla başlıyoruz. İç harcı için bir tane orta boy soğanı ve bir iri diş sarımsağı soyup ince ince doğrayacağız. Ben soğanları doğramak için bu doğrayıcılardan kullanıyorum. Robot gibi sulandırmıyor, hem de gözlerim yanmadan, ellerim çok soğan kokmadan kısa sürede soğanları doğrayabiliyorum. Sarımsakları da soğanlarla birlikte çekebiliriz. Artık iç harcını hazırlamaya başlayalım. Doğradığımız soğanları tavamıza alıyoruz ve üzerine zeytinyağı ekliyoruz. Kıymanız yağlıysa çok yağ koymayın, ağır olmasın. Bana çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı yetti. Soğan ve sarımsağı yağla birlikte güzelce kavuruyoruz. Soğanı kavurmak bence çok önemli. İyi kavrulmamış olursa yerken hissedilebiliyor ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Tabii bu benim damak zevkim. Soğan şeffaflaşıp yumuşadığında kıymayı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kıymayı koyduktan sonra bu şekilde eze eze her yerinin güzelce kavrulduğundan emin olun. Ben bu harçta çok az da biber salçası kullanıyorum. Bence çok yakışıyor. Biber salçası yerine domates salçası da olur tabii. Salçayı da kavurduktan sonra lezzetlendirmek için baharatlar ekleyelim. Kırmızı toz biber, karabiber, çok az kimyon ve tuz. Siz sevdiğiniz tüm baharatları kullanabilirsiniz. Hepsini karıştırıyoruz ve kıvamına göre biraz su ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar yeterli olacaktır. Ocaktan indirmeden kıyılmış maydanozu eklerseniz güzel olur, ben unutmuşum. İçimiz kenarda beklerken domates sosumuzu hazırlayalım. Bunun için sos tenceresine tereyağını ekleyip erimesini bekliyoruz. Yağ eriyince içine sarımsak koyup hızlıca karıştırıyoruz. Sıra baharatlarda. Kırmızı toz biber, karabiber ve nane. Baharatlar çok çabuk yanacağı için hemen ardından salçayı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Tüm domates soslarımın vazgeçilmezi domates püresi. Ben yazın hazırlayıp kış boyu keyifle tüketiyorum. Daha önce paylaştığım harika da bir tarifim var. Siz de yapmak isterseniz yukarıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Domatesin asidik tadını dengelemek için çok az da şeker ekliyoruz. Şimdi biraz su ekleyip sosu pişirmeye bırakabiliriz. Çok az da tuz ekleyebilirsiniz. Hafif akışkan kıvamda bir sos olmalı. Bu yüzden suyunu çok çektirmeyin. Artık yufkaları sarmaya geçebiliriz. Yarı yarıya oranında eritilmiş tereyağı ve su ile bir sos hazırladım. Onu yufkanın her yerine sürüyoruz. Yufkayı 4 eşit parçaya bölüyoruz ve kıymalı iç harcımızı her parçaya yayıyoruz.
İç harcını yufka diliminin baş kısmı yerine bütün yüzeyine yayarsanız çok daha güzel oluyor. Yufkayı uzun tarafından başlayarak sarıyor ve içe doğru bu şekilde gül şekli veriyoruz. Ucunu ıslatırsanız yufka yapışıp iç harcın dışarı çıkmasını engeller. Bu uç kısmını da altına sıkıştırıp iç harcının dışarı çıkmasını yine engelleyebilirsiniz. Yufkayı gül şeklinde sararken çok sıkıştırırsanız yufka yırtılabiliyor, aklınızda bulunsun. İç harç bitene kadar aynı işlemi tüm yufka dilimlerine uygulayabilirsiniz. Bunu bu şekilde pişirmeden buzlukta saklayıp buzluktan çıkar çıkmaz fırına atarak istediğiniz zaman da pişirebilirsiniz. Ben bir kısmını buzluğa atacağım mesela. Tepsiye dizdiğimiz böreklerin üzerine hazırladığımız domates sosundan döküyoruz. Bu şekilde çok daha yumuşak oluyor. Ben yumuşak değil kıtır severim derseniz sosu fırından çıktıktan sonra da dökebilirsiniz. Artık bu güzellikleri pişirebiliriz. Normalde çoğu tarifte bu börekleri yağda kızartıyorlar ama o şekilde çok ağır olduğu için biz fırında yapıyoruz ve çok daha iyi sonuç alıyoruz. Börekleri 175 derecede önceden ısıtılmış fırının fan ayarında 15 ila 20 dakika kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi konusunda kontrollü olun. Bazı fırınlar hızlı pişirebiliyorlar. Bu sırada biz de sarımsaklı yoğurdu hazırlayalım. Bu kasede bir diş sarımsağım var. Üzerine 5 kaşık kadar yoğurt ve 1 kaşık da labne peyniri ekliyorum. Tabii yeteri kadar da tuz. Labne kullanmasanız da olur ama evinizde varsa lütfen deneyin. Kesinlikle bayılacaksınız. Kıvamı bu şekilde krema gibi ve tadı da çok güzel. En son üzerine süsleme için kullanacağımız yağı da hazır edelim. Tavaya zeytinyağını alıyoruz ve biraz kırmızı toz biber, ardından da bol nane ekliyoruz. Baharatlar çabuk yanar, dikkatli olun. Evet, en sevdiğim aşama sunum. Böreklerin üzerine kalan domates sosundan biraz gezdirebilirsiniz. Ama sostan kalmadıysa çok da sorun değil. Üzerine sarımsaklı yoğurt. En sonda baharatlı yağ. Sizce de harika görünmüyor mu? İnanın tadı görüntüsünden de güzel oldu. Misafir sofralarında övgüleri toplamak için harika bir tarif daha. Bir de et yemeyen ama hamur seven çocukları da kandırmanın güzel bir yolu. Bu konuda oldukça tecrübeliyim. Tereddütsüz deneyin ve sonuçları da yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Sizden gelen dönüşler bizi oldukça mutlu ediyor. Tarifin malzeme listesini kolaylık olması açısından açıklamalar kısmına da ekledim. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki tarif videosuna kadar kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.